Tulunga. Đấy. Đấy, cho nên bà la wa tu lại le fa pot chong ole awo. Lai na tama le wa tu lại. Ya. Ole chamai tia nga solo mai ma tu pe dunga ol la la. Wala watu malfalo alo payol nei potong seta tutulai. Au fole mai tu mai tai fai pai po mono matu. Welcome to
is there. Yeah. Yeah. Ina. Alala ilalo le whaputonga tutulai pea le li imali tamatai kai paipo. Tātou tāpua i le tua. Leo soe o tātou poto whatasi luma o le tua. O whai mamori mau le whatasia Isaako ma Elisa mea mea maurungali. Tātou talitonu o le whai poiponga o le mea alofa lea mai le atua. Ina ia tina e ainga e tusa malona whirangalo. Maina ia manuia lana whanau. O tātou manatua sa awa Yesu Keriso i le tau mawhitanga i kana i Kalilaia. Ma e peo na oli lo tātou ali i le na aso. Ua whapeo na tātou oli nei. A wā o mai Isaako ma Elisa i le nei sauninga pa ia. Wā bea le sauninga o le whapotonga maala e manuia i tātou uma. O ila ua osile nei whiangai ngai luma o le atua. A toa foi mai tātou ua whai ma moli mau. A wā a tātou whalongolongo i wholafolanga le nei ali ma le nei tamaitai. O le a tātou manatua a tātou lava wholafolanga ua uma. Ona wha mau wha ilungai nai. E le anganga pa ia i aso mamai. Ne whapea. E no nofo tu mau le whealo whani. Sa ia o ina te talaina le whengai ngai leoti. O le mea lea, ua matua no mea matatau o na tātou o mai le nei mawhitanga pa ia, i le mawhau ma le whae tete. O le wha moe i ola i le nā mawhitanga. Ua alai o na mai Isaako ma Elisa i le so. E alai o na ofisili atu, i le dali i whai poipo. Isaako e, po e loto lama iai e abea le nei tamaita i e whai maua maa whai poipo. Lua teno nofo whatasi e tusa ma le whilangalo no tātou wali. Ua loto lama iai. Ioi, ua loto lama iai. Elisa, po e loto lama iai e abea le nei ali i e whai mauta ne whai poipo. Lua teno nofo whatasi e tusa ma le whilangalo no tātou wali. Ua loto lava iai. Ua loto. Ua loto lava iai. Mawhitai. Tātou te tālo. Lo mātou watu ai. Wa mātou te tālo nei mo Isaako ma Elisa. O nona la wha moe whai maurunga lii. Ia whapa ia ina i la ua e le nganga pa ia. Ina ia o sia le nei whengai ngai le whatua tua moni. Ia e le ligi mai fwoi longa lofa tu noa. Ina ia whata mau a inga ina na la mawhitanga. Ono Yesu Keriso lo mātou li. Amen. Awi mai ki lomutu. Awi mai ki lomutu. E whisiri atu. Po ai tu ina atu le nei tamaita i e whai poipo ma le nei ali. Elisa, o autina o Elisa. Whawhitai. Anga mai luma on fwa. O le a whaisa o fua aipu. Ia. Patai mo le avanoa lausunga al whawhengai. Isaako. Iluma o le atua sufua. O te fua e atua i si au tama pele lo roto.
o Elisa e fai maua wafa pepo o lau tatsalo i le atua ia maua e o lua se ainga fia se ainga e whawai i le atua malona fina ngalo e ia te o lua le file mu e ia te o lua le ono sai a ia sili o nā mea uma o le alofa la malea o lau tatalo i le atua ia alofa fo ini whanau mo o lua e au nei le atua malona fina ngalo ia whamanuia le atua i le lua ainga fōu i le sua whapelo Yesu Keriso Amen. le a whatatai mai i upo le au aua. O te wholafola atu nei Matautu atu. I luma o le atua soifua. Ma luma o e o lau potu mai nei. Ia avea ma mori mau. O au o Isaako. O au avea o e Elisa. Fai maa ua vaa fai poipo. Ia mata le aso nei. Maso uma o rumanai. I le solo le nei po le whaingata. I le tamao a inga po le mtiva. I le mai po le malolo. O te tausia pe lava i le alofa. Ma le anga le lei. Sei o o ina te tala ina. Nei whenga inga i le uti. O te wholafola atu nei, Matautu no atu, I luma o le atua soifua, ma luma o e wa poto mai, I a vea mamoli mau, o a o e Elisa, ua o a vea o e Isaako, e whai mau tane e whai poipo. E a matai le aso nei, maso uma o le lumana, I le solo le lei, po le whaingata, I le tamao a inga, po le mativa, I le mai, po le malolo, o te tausia pe a lava, le alofa ma le anga le lei, te ia o ina te tala ina le nei whiangaina I le oti.
Leli ia whapaiaina o nei mama o saunia I la ua. Bea pea ma whailonga o Elisa and Isaako ma Elisa. Ea bea ma tino tasi. Amen. Ngā kei role ni li mai kua ia. O tui nā tui nei mama ia te ui. Whai na whaelonga. O le whea ngai ngā lofa. Ua o sia I lo tāwha. I le suafa le tamā. Ma le alu. Ma le anganga pa ia. Amen. Ua tui nā tune nei mama, mea te oe, e whai ma whai longa, o le whengai ngā lufa, ua o sia I lo tāwa, le swafa le tamā, ma le alo, ma le angapa ia. Amen. O peo go hima. O le nei, ona o Isaako ma Elisa, o la matua loto matasi ia whaatasia, I la ua I le whengainga tū mau o le whai poiponga. Ma ua o sia lea whengainga I luma o le atua ma le nei potuputonga, ua mōni mau I ai, ua la tau tino te fo'i a la upu. I le tui nātu ma le talia o le mama, a toa ma le pisota inga I o la lima. O te fola atu ai nei, o I la ua o le urunga li. O le tane ma le ama, I le suafa o le tamā, ma le alo, ma le anganga pa ia. O e ua whaatasia e le atua, aua nei whaatea e seina e se tangata. Ia whaapupula atu e le li o na whafonga I lunga I a te ulua, maangale le atu I a te ulua, ia li lingi atu e le li I lunga I a te ulua lo na manuia, ma foa I atu I a te ulua le file mu. Amen. Ia, pese lua fiaso, taimina ia whea I lunga le me. O le tātou vi atu I le atua, o le viinga o saunia, o le aonga sa.
Matayo tau pusful maliba o te whaitawina nisi o whaiupu whaafongaia o whionga pa ia leli. Ua whai wa Yesu o ia upu o na tuualea ia o kanilaia. Ua o atu ile lau ele o iutaia i talatu o Yoritana. Ua muri fo ia te ia le moto tangata i toa tele. Ona wha mano lone ia ia te ilatou i le mea. Ona o mai aile ia te ia o Farsaio. Ua tofa mai ia te ia ua whape mai. Pe sai se tasi ona whatea o lana maa ona o mea uma. Ona tali atu ai lea o ia te ilatou. Tau te lei whaitau lea ea. O lea na whaia tangata i le amatanga na ia whaia i la ua o le tāne ma le whiwhina. Na ia whetalai ane whoi. O le mea lea e tuuai le tāne o lona tamā ma lona tina. Ai whatasi ma lana ama. O nā mea leo i la ua o le tino e tasi. O lea e le toi to luai. A o le tino e tasi i la ua. O le nei. O e ua whatasia e le atua. O ua nei whatea e se ina e se tangata. Le au pele, yo tātou whialo whani a wā mai le atua le alofa. O i lātou mawhoio e alo lofa ua whanau mai i lātou mai le atua. Ua i lofo i lātou le atua. O se le alofa ua le iloa e ia le atua. Ma wā o le atua o le alofa lava ia. O le mea nama lea ua whaalia mai ai le alofa o le atua i a tātou. Ina iau ina mai e le atua lo nalo e to tasi le lalolanga. Ina ia tātou wala i a tei. O le alofa lava le nei, e leo na ua tātou wālo lofa i le atua. A ua alofa mai o ia i a i tātou. Ua na awina mai foi lo nalo o le tongi ola mo tātou wangasai. Le au pele a whai ua whapea o na alofa mai o le atua i a tei tātou. E te tawai o na tātou whialo whani. E lei vai alama le atua e se tasi. A tātou whialo whani. Ua tu mau le atua i tutonu i a te tātou. Ua ato to fo i le lofa i a te tātou. I tutonu i a te tātou. Whamanuia mai le nganga o le atua i le whaitawina. Lisi o na whionga pa ia tu mau i a te ia le vi inga e whavavau. E whavavau lama. Amen. Ua o saunia le nei mea alofa mo Isaako mai Elisa. O le amatanga whau o lolo soifua. A ia lua alofa talia mai le nei mea alofa whātau ba o le tusi. E le o se tusi a le whailotu. O le tusi pa ia. Ua iai upu e a o ina ai le soifua ma le ola. Ina ia manuia lo lua ai. Tulai mai sa ke telia. O se upu whala i au. O le launga foi. I le suafa mamanu o le atua le tamā. Le atua le alo. Ma le atua le anganga pa ia. E le toi to aluai. A o le tino e tasia i la ua. O le nei o e ua whātasia e le atua. Aua ne i whātea e se ina e se tangata. O whangaina le whai upu e ono.
tusia matayo evangelia na foitowina ole matua le na se ma fofonga fale ngang ole autua ma fofonga ole alofa e fa mai ai me uma ole alofa e fa mai ai me uma ole autu fo leo ma fofonga i tuaso fa penei awai le mawhai ona tu whatasia se tane maseama pe a whai au noa male alofa. Because without love we wouldn't be here today. Ole alofa na wha mai ai ala ua whai ngā whiriwhiringa ua tu whatasia ai au rua i le nei asu na wha mai mai ai le mawhauwhaunga e le ma tupu ai le wha moe moe pe ona tino mai e le nei tae au. O le mea mua awane i a mea le leo mai fafo e wha mai ai lo rua ainga a ia wha mai i a Yesu Kerisa. O le manatu lea o le au presaya mo le au tusi opu e le vaenga o le tala na whaitawina na lātou tu pesiri ai a Yesu le pesiri lea winga i le whatea o le ama a wai whai lei whai ngata ia i lātou o na whatino ina o le na e nā o na po e pule alta manoa ia turi le fine whai le stolua ai le se mea le amai ma whai o na whai a wā o lona tūlanga lea mana ia i tutono o le sosaiete wa wha whai ngō fie ai le tūpāoli o na lātou la whai ma tuu mama ina i lātou peita o le mea le tu a se ale tamai le mā ma le tina ma le whawhina le ia se me whaia ia ai na o na sasia o le whawhine whatea whai le tusi a mana iai le whatea esi a leo wa whai loa e Yesu na whaia le atua o le tane ma le whawhine o le tu whatasia foi o i la ua e leo se wha moe moe o le tangata o le wha moe moe o le atua ina ia taulau o le wha tangata ina o le lau ele ele ma le lalolangi na ia whai o lana wina e le wha mai lo nua ainga ni leo mai whafo ni wō ni ainga e apo apo ai ma whauwhautua ai le wha mai ai le na. Your family is based on God's love. A wha mai le lofa o le atua lo nua ainga po ia tau whaleanga mai po ia tau whai mai po ia tau ma whai e sia e lo na leo e ata ngia le alofa whale atua i o rua langa. Isaako mai Elisa e titi matala maulo rua soifua e nei tai foi o na unua i loa atu nisi mea o le amatanga fau. This is a new chapter. Leo langa wha leo nungali talo whai e tau lo mea i o whai poiponga i leo nungali i tala bou te mawa whaua le ngā solonga o le soifuanga o nungali i whato ano nopu e maise o tala bou o whapea talo whai. There will be many challenges. Tele whawhita uli le la whianga i bonua ai a whai e moni le anofa o le tasi le isi o na mana tua lea o le alofa o le atua ua wha mai ai le so ua mori mau o ia i le nei aso e tusa mau lua tau tinonga ua fola fola i ona lu a toa ma le nei potu tonga
fa mai le ai ngai le lofa awa so se me fa mai le lofa e maruia foi lona tau o le ai le taimi e mea ia o mea ia fa fitauli mea nei o ngali mea nei o mafutanga e tele mano anoa i o le sila fia o mai to tele matutua. There's always jealousy in a relationship. Tele i o le mea na tele foi le mea leo le masalo salo sue tala e taimi e fai le alofa ma pia bea i mafafita uli le alofa ona wa too much love Elisa and Isaako ona alu le sue soloma creating your own problems a fai o le alofa le tuana fa mai ale mea le a masalo salo i le tasiles tele nisi fafita uli wa fetuleni mai nei mai tau tele mea urungali te urungali separated pa mai se yalu le se faisa na break wa no for es au fair air le tautonga o fair air le tautonga na fai luma le atua atoa matangata pa mai Yesu le wa tufa tasia le atua ele mafai se isi lava mea ona fa te ese o upo Ioane le na fai tau muli ane ia fa vai le mea le alofa ona tātou alofa i le atua ele ona ua tātou faia ona oso tātou na malofa na ua tātou alofa i le atua ona o ia na mua i alofa mai. We love God because He first loved us. Isaako mai Elisa, wanua mai ai le tapenanga na po. Le tele atu sa upu fautua. Ai le ama se lua fia whalonga mai ngā le lua fia. O ale mea lewa iai. A iau lua maratua. E le fa pe fau lua whalonga le upo le alofa. How you act out your love. Ia shine mai ai le atua le winga le nao le manatu ia tangia mai le atua i launua ainga a misa a tau upu because there e whaamano sia i launua lofu ia misa o ngi mafua anga kakau ai awarawa le mea leo le jealousy masalo sano awa le alofa bod tele foi se me masalo saloinis. You trust each other fatu tuina le taslis aru sa ko awale lima tau sanga le masaninga Isaako ma Elisa e no fo mai Elisa ni usila ai no fo atu Isaako nei ole fisilina fa fe le mafutanga le nei mo papa ile so. Long distance relationship sometimes never work. Ai whaawitai, pe a whai, o le maua, le mautu, le mausalilea, o le alofa, o le tasileisi. Tau walea mātou pe a o le vai aso lea, whamau koe ke ala vai ngama. Nanga lea ua mātou mōni mau i o lua whorfola. Ua whai ai luma o le atua le nei asa. E iai whaapita auni. E whauwhoi lo lua soifua. A whaafita auni te lua lavatia. Pe a whai e te lua ano lo whamoni i le atua. Whaafitai. Le nganga whaafitai o na mo whai o na tau nungu le nei aso. Waleva o na tau longo ma tau poina. Lua vai aso taluai sa tātou wheiloa iai. Ia sa poa ia tu fo ia o lua. Tūlanga e peo na iai. Lea ua lua mai aso. Lea ua whapa iai nei leso. Lea ua whate ao ea na po. Le tuai mai o Isaako. Don't worry about it. Today is the main day. O le aso le nei ma le wha moe ua tau nuu. Whai ma vi inga o le atua. Isaako, ia le na, le tau whai atu. O tua ao, le au whai ngā nuenga i tono le
ekalesi o lo ngalu ai o ma foi o le tupu ina lo lo soifua ni opulelei e matua mai Elisa ia lewa wa i lo tina wa fa manuia foi ate o dua la le sisi beitu so ni atu le nganga o le atu fa manuia i lo dua ari no fo ia maua le mafo fa o le lei tupu le manatu le lei o la matala fai to o manu o Isaako ya sofitu o Elisa e yoti o le mena na fa fena o so fa pa ia la ua ale o fa pa ia le mea na fo mai ai long to so fu fa le nganga i to tono le ai nei mai so le tupua mana ai ya ngana tu spa ia wa au le pisi toi fa manato nei pisi tatu e kalesia na ya onu pese ai se no lotu le tai au ile afiafi baso uma ono nuola fa manuia mai le tua ya te onu fa pupula atu ona fofonga ma fo ya tu ya te ogua le manuia le ai ngofo manuia pa ia ai ngana lua e mai so le kalesia ile rofo le tua amen sei sumai lumai nika ko mo binga nga mai amala watu la fionga balor bano sumalewa ta foi le talo fa pa ia ele ngal fo Pai maula tanga ia so fai mata. Ho ia tu na ia manuia ma fia ila ole. Ia so e tele lava. Ia au patasi foi malau fio ilo malo pago ba. Ala ile suafo Yesu Kristo lo mato ta. Lo mato tamai o ile lami. Ia pa ia lo suafo. Yo mai lo malo. Ia paia lo ngalo i la rami e peno paia ia. E foi mai a te mato le asunei o mato me ai te tau me e fa mangalo ia te mato mato ati. Peo i mato foi o mato fama na minato. Angale anga mai ia te mato
Oi te taitaina I mātou I whaososo. E la gai mātou aidea. E au ni mālo mare mana. Mātou mare mi ina e whaoa. Amen. Le au ngasa.
Au le fai wina le nei saulinga ia e mori pele nganga le whaafitai. Sai male sumai male tala mai au le afio mai. Ia wale mori mawina o le nei aso. O le whanau ia ua whaapoiaina i nā ua. Le nei saulinga o le whai puiponga. Whaafitai tele i le kionga le masiofu. I la to umana te wina. Ia le mauta nei. Ia wale nei wha moe moe, ia masi foi le au ngā sā, mo le langina o vi inga o le atua. Ia, le ono sai foi le. A inga o le tama ma le teini whai poipo, ia, wha manuia le atua, tiu te mawhaiva, masi o le anga iatu, ia, ele wha mana tuina o le Krismasi o le nei tausanga. Ia o rua maua si Krismasi fia fia. Me kei me ange wa umange le Krismasi wa kako le koe wa ia o rua. Papeina le aufia, wha manuia atu le Krismasi, ia au le atu foi se tausanga fau fia fia, ina lofa ma le ang le lei o le atua. Tātou whai o le tā. O le while mo foi mai le atua, lo siri lava i mea uma e manatu iai, e leo ina ai o tau loto atoa mau tau mawhau. I le poto ma le alofa o le atua ma lo nalo Yesu Keriso lo tātou li. I le male manuia o le atua le tamā, ma le alo, ma le nganga pa ia. Ia ia te o tau pe lama ia so uma e le au noa. Amen. Ja. Sei tu lunga le unga li fauma. Ia, ke mangako o le aua, pale ia nginga, ai surungia, i kaumaka, le kifa ngai whongani moa ngai pei o le upu e whai, i lau au kupu. O le aua ka oko i langa kongu le whamoe moe o kai au. E ala i whaiva maka ngō fie whare nganga. Sa whikai kunga iai lau sunga le whawhi ngai ngā kau i langi. O lea sa e kakala le punga o le langi. Ai ko whaua mai lang whamungianga. A wā le whapenga o le sakala meka o le whaipoiponga. Lea foi sa e kiu o whaiva lo filima wā se upu ma le whionga paia lea kua. E whamalo si au ai, ma whara iau. Ia wā le whawainga o le aiga fau. Wa le ngaka lao, wa o ngā le upu la whionga paia lea kua i la aiga fau. Au ke karikongu foi wa o ngā. I se o whamangaku mai a ke kako. O le sa lava ia wa ngā o le atua, ngā ke taraina. O ngā mangaku leo le leo. O le a ka oko ange ia i le kula, e pei o ki unga ngai a opo, o pa ia o le langi le aso, o le a le koe o iai se mako kara. Ai whai ia lau leo whakau waa ma whonga kamulimoni o pa ia ainga ngalua. Mako ke wala au aku ai ma le nganga i kumu le whalo alo e lau sunga le, whai la aunga, lau sunga le, whawhia ngai ngā kaulangi, whapea foi, le au whaingarenga kofi o le kua, i sunga ia o mao kou whare kua. Mako ke wala au aku foi, ma na nganga whalo alo. E paia mao lunga, le au fio foi, pa fionga i whalo longa. E whapea foi, le paia ma le mamalu, o se uo mai maasangi ua kako, au whonga poko, i le ngei aso, ia wale moni mauinga le, sakala meka o whaipoiponga le so. Ma ko ke wala au aku ma le nganga whaloalo ama e ar saunginga. O lea ua uma o kapenga inga le ho. Lea ua whaingoa inga o le kapau o le kala le lei. Lea ua uma o mako o kapenga inga. E mapu aku ai, ia wā se vai malu o le ngei aso. Ma ko ke kalo aku foi, ma le nganga whaloalo, i le mamalu o le au kalavou, ia whapea foi le aonga sa. O lea ua uma o kapenga inga le moka. Ia o lo kalaku le maoka o le a whakingo ai whamoe moe le aso. Mapu aku ai o lea ua uma o ngā kapenga inga. Ia wase vai malu o ngei aso.
Ia o ngā whāu mai lea o ngisi o mako upu I se kemi o ruma molo wanganga whaloalo whaftai teli. Whaftai, nea be yellow fionga ma. Tagalo tusi le neas. Leo le atu la yatu, le urungari fou. Yeah. Face the crowd. Vai, foi olhar, mas vai o saco. Yeah, se eu me se pati tele na mole. Não vou fazer aí no só. O fale atu la tu solo. Yeah, tá tu pati foi. Yeah, manga ya tuai. Tá tu hol mol fa moi. Yeah, le ya tu le. Mo tu la. Ya se ave se ngfonga I luma. Vesi ka kongfonga I luma. Kiri ki va pole.